Kechengsi ka doka be Karbi official YouTube channel kelang arat do ana pansitame nili tumahid pening kang sama kardom na pachirklo kardom. Karbi ang long pen Karbi lam kan arjan ang bom kachit hang nai mate ki hit nai alunjir long so kang thu. Labangso alunjir ki lun sepi Robina Kropi. Alang liya si arjik me pik lapen ke alang li kilun alunjir do an Karbi ang long arat do an satamik alang liya dunjir do an karju ningching samik pik pik nang litung koman mat si alang li kilun alunjir do an karju ning kaching samik nanai lo komena lom to ponikra pachini ponikta lapuson tak taksi alang li kilun alunjir akimi non lam kan arjan ki mistame kabonda poniji do poni labangso lam kan arjan along kache parjan pon abang phia tumhan ilitum thek poniklong jilake nongnam kache thangklong Karbi lam kan arjan along kache parjan nu thekna abang phia tum akhi hai pi Malin Tissopi Aki hai pi Rupjili Lekthepi Aki hai pi Malin Tissopi lapen ke aki hai pi hunmini teron pi labangso lam kan arjan amen lake JIRPI MARLI Labangso lam kan arjan non si mohor ne ponik bomlang ilitum ka do kabistame prapchin pen labangso lam kan arjan setame lang ponik long da prangpo alunjir arjuing me pik lapen ke lam kan arjan setame lang ik me pik ji labangso lam kan arjan setame HAJIRSO PRODUCTION YouTube channel along setame lang ponik long da prangpo pinia video lang ik me sen polote video phan like sipira video phan share ponikra lapusum tak taka video kai ke da ke lang ponik long wer japan ni litoma channel phan kang hon pe subscribe ponik popusi ning chi the ponik lo tangte pinia video ke ponik belo kardom